Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитӗнекен ӑру ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр. Чӑваш Енри ҫамрӑк спортсменсем ҫак кунсенче Крым ҫурутравӗнче республика чысне хӳтӗлӗҫ. Умра яваплӑ ӗҫ, регионта ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелли наци проекчӗ пурнӑҫланать. Эмелпе пӗрлех чун сиплевӗ те, артистсем сыватмӑшри ачасем патне ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелли наци проекчӗ компетенцисен федераци центрӗ республикӑри усламҫӑсем валли ятарлӑ вӗрентӳ семинарӗ ирттерчӗ. Ун ертӳҫи Николай Соломон ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелли майсене Шупашкарта правительство ҫуртӗнче уҫӑмлатса пачӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ӗҫлеве хӳтӗлесси программӑна иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ҫирӗплетнӗ приоритетлӑ проекта тӗпе хурса хатӗрленӗ. Пирӗн республика ӑна ӗҫе кӗртме суйласа илнӗ пилотлӑ регион шутланать. Унта Чӑваш Енри 9 предприяти хутшӑнать. Вӑл шутра «Хӗвел» тата «Август» пӗрлешӳсем. Сӑмах май, кунта тӑрӑшакансем республикӑри вӑтам ӗҫ укҫипе танлаштарсан 2 хут ытларах шалу илеҫҫӗ. Ҫӗршыври чи паллӑ специалистсем проекта хутшӑнакан пӗрлешӳсене ҫитсе вырӑнти ертӳлӗхпе вӗрентӳ семинарӗсем ирттереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн регионта ӗҫ тухӑҫне ӳстермешкӗн тата шалӑва хӑпартмашкӑн майсем туса парас енӗпе тӗллевлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр промышленноҫ аталанӑвӗн регионти фондне йӗркеленӗ, ун капиталӗ 1 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашать. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ӗҫлеве хӳтӗлесси программӑна хутшӑнассипе хутшӑнас маррине усламҫӑсем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. 2024 ҫулччен унта пирӗн республикӑри 100 пӗрлешӳ кӗме пултарать. Полигон пур та тирпей ҫук. Хыт каяшсене пухса тирпейлекен лапампа ыттисенчен ҫывӑхрах вырнаҫнӑ Ҫӗнӗ Шупашкар ҫӳп-ҫапран хӑтӑлаймасть. Тӗкӗрҫӗ катине еплерех хӑтланнине тӗрӗслеме килнӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫакна хӑй курса ӗненчӗ. Хӗрарӑмсӑр кил-ҫуртӑн хӑчӗ ҫук теҫҫӗ те тепӗр чух вӑл та пулӑшмасть иккен. Ҫӳп-ҫаппа чыхӑнакан Ҫӗнӗ Шупашкара авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнчех тепре таврӑнса тӗрӗслеме шантарнӑ Михаил Васильевич каллех кӑмӑлсӑр. 3 эрне иртнине кура мар, вырӑнти лару-тӑру улшӑнман. Сӑлтавӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ эшкерсӗр, асӑрхаттармасӑр килнинче те мар. Конечно, вопрос я задам вам, президент. Унччен правительство ҫуртӗнче иртмелли ларуччен Ҫӗнӗ Шупашкар пуҫлӑхӗн татӑклӑ хурав хатӗрлемелле пулать. Владимир Турхан ячӗпе хисепленекен чиркӗве хирӗҫ тӑракан вӑрман мӗншӗн халь те тасалман? Каяшсемпе ҫӳп-ҫапран. Унсӑр пуҫне пушарпа кӗрешекенсене юрӑхсӑра тухнӑ япаласем хуравлама пӑрахаҫ хӑҫан? Хӑтлӑ хутлӑх программӑпа укҫа-тенкӗрен татӑлман пулсан ыйту ҫуралать татах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене тирпей тата каяш ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать пулсан, тӗп хулари Мускав районӗнче пурӑнакансем кунӗн-ҫӗрӗн хаяр шӗвек сутакан ҫуртсем пирки чан ҫапаҫҫӗ. Ҫакӑ ытларах шкула ҫӳрекен ачасен ашшӗ-амӑшне калаҫтарать. Кунта ир пуҫласа каҫчен халӑх хӗвӗшет. 50-мӗш маршрут чарӑнакан вырӑнта суту-илӳ ҫурчӗ нумай. Инҫех мар 39, 54, 45-мӗш шкулсем тата 1-мӗш гимнази вырнаҫнӑ. Вӗренме утнӑ чухне нумай ача черкке хыҫҫӑн черкке ҫӗклекенсене пухакан, талӑкӗпех ӗҫлекен кафе патӗнчен иртет. Ку вырӑн нумай ашшӗ-амӑшне шиклентерет. Талӑкӗпех ӗҫлекен ҫурт пирки Елена Федорова та хумханса калать. Унӑн хӗрӗ 1-мӗш гимназие ҫӳрет. Мы опасаемся за жизнь и здоровье наших детей. Эпир ачасен сывлӑхӗшӗн тата пурнӑҫӗшӗн пӑшӑрханатпӑр. Кунта урӑлса ҫитмен ҫынсем капланса тӑнине час-часах курма пулать. Халӗ хӑвӑртах тӗттӗмленет тата ирхине те ҫутӑ мар. Хӗре шкула ирӗксӗрех хамӑн ӑсатма тивет. Ҫакӑн евӗр ҫуртсене хула ертӳлӗхӗ тӗрӗслесех тӑрать. Пӗр шутласан, асӑннӑ кафе те саккуна пӑсмасть. Эппин ӑна хупма сӑлтав ҫук. Анчах та ҫынлӑх тени те пулмалла-ҫке. 1-мӗш гимназин ертӳҫи Луиза Алабергенова ачасене хӳтӗлессине мала кӑлармаллине калать. Кафе хуҫисем мӗнле шӗвек сутнине шута илмеллине, вӗсен ачасем пирӗн малашлӑх пулнине манмалла мар тет. Суту-илӳ ӗҫне йӗркелекен саккуна улшӑнусем кӗртсен, ӑна тата та ҫирӗпрех тусан та аван пулмалла. Унсӑрӑн вӗренекенсемпе вӗсен ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантаракан ыйтӑва татса параясси те иккӗленӳллӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш Енре организаци предприяти пуҫлӑхӗсем вӗрентӳпе сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех массӑллӑ информаци хатӗрсен ертӳҫисем. Вӗсем пурте хыпар-хӑнар уҫлӑхӗнчи яваплӑха пӗлсе туйса ӗҫлемелле. Тата интернетпа ҫыхӑннӑ хӑрушлӑхсенчен сыхланма яланах хатӗр пулмалла. Раҫҫейре пурӑнакансем халӗ интернетпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Социаллӑ тетелсене ватти те, вӗтти те килӗштерет. Хӑшӗ-пӗри асӑрхануллӑ пулманран капкӑна ҫакланма пултарать. Юлашки вӑхӑтра интернета кӗрекен телефонсене вируслӑ программӑсемпе юрӑхсӑра кӑларса ҫав номерпе ҫыхӑннӑ банк карттинчен укҫа ҫаратасси те пулкалать. Виртуаллӑ уҫлӑхра тӗрлӗ лавкка ҫав тери нумай. Телефона вируссемпе кӗрешекен программӑпа тивӗҫтерекен вара сахал. Хӑш-пӗр организаци ертӳҫисен явапсӑрлӑхне пула та ҫынсен харпӑр уйрӑм кӑтартӑвӗсем ултавҫӑсен аллине лекеҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе Роскомнадзор 2 ҫул каялла Мускавра ятарлӑ документ хатӗрленӗ. Таса практикӑсен кодексӗ ятлӑ вӑл. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларӑва Роскомнадзорӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ертӳҫи Наталья Альхимович та хутшӑнчӗ. Вӑл 2016-мӗш ҫултанпа 2000 яхӑн организаци ҫак документа шута илсе ӗҫленине палӑртрӗ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Енрисем те. Ҫӗнӗлӗх патшалӑха тата уйрӑм ҫынсене информаци технологийӗсен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ хӑрушлӑхсенчен хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Шупашкарта ӗҫ килӗшӗвне ҫирӗплетмесӗр вӑй хуракансене шыраса тупас тӗллевпе тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисем паян патшалӑх хыснине налук хывма васкаман усламҫӑсемпе Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тӗл пулчӗҫ. Юлашки 9 уйӑхра 9000 вырӑнта пулса 1200 яхӑн тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫавӑн чухлех саккун пӑснине тупса палӑртнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе налук пухакансем ытларах пысӑк суту-илӳ лапамӗсене тухаҫҫӗ. Кунта лавкка тытакансен йышӗ пысӑкрах, унпа пӗрлех ӗҫ килӗшӗвне ҫирӗплетмесӗр ҫынсене ӗҫлеттерекен усламҫӑсем те нумайрах. Свидетельство предпринимателя вашей хозяйки. Не договор. Вот выписка за ГРН есть. Ҫапла тупӑш илме васкаса саккун йӗркисене пӑхӑнма ӗлкӗрейменнисен 5000-рен пуҫласа 15000 тенкӗ таран кӑларса хума тӳр килӗ. Чир-чӗрпе аптраманнине ӗнентерекен кӗнеке суту-илӳ хисепне шутлакан хатӗр пулмасан сӗтев вырӑнне тӑкак тӳсмелле пулать. Хальхинче тӗрӗслесе тухнӑ ултӑ лавккари усламҫӑсем пекех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев. Ҫак эрнекун пулакан черетлӗ сесси умӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗсем хӑйсен ларӑвӗсене ирттерчӗҫ. Ҫитес ҫулхи хысна калӑпӑшне палӑртасси, патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансен тивӗҫӗсем, тӗрлӗ ӑрури ҫынсене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтересси темӗн пирки те калаҫрӗҫ депутатсем. Социаллӑ политикӑпа наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитетра аслӑ ӑрури ҫынсем пурӑнмалли чи пӗчӗк укҫа виҫине ӳстересси ҫинчен калакан саккун проектне тишкерчӗҫ. Ҫитес ҫул ӑна 7953 тенке ҫитересшӗн. Комитет пайташӗсем ҫавӑн пекех нумай хутлӑ ҫуртсенче тӗп юсавшӑн тӳленӗ чухне хӑш-пӗр ҫынсене ҫӑмӑллӑх памалли ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртмелли пирки те калаҫрӗҫ. Тӳленӗшӗн компенсацие 70 ҫул тултарнисем 50% таран, 80 ҫултисем те аслӑраххисем 100% таран илме пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсен хваттер хуҫисем пулмалла тата вӗсемпе пӗрле пенси ҫулӗпе пыракан ниҫта та ӗҫлемен е пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри инвалидсем пурӑнмалла. Сывлӑх сыхлавӗ, виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралсан уйӑхсерен паракан укҫа тата ытти пирки калакан саккун проекчӗсене те пӑхса тухрӗҫ. Ларура социаллӑ политика комитечӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Григорий Данилова ӗҫрен хӑтарассине те сӳтсе яврӗҫ. Асӑннӑ ыйтусене депутатсем черетлӗ сессире пӑхса тухса тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ачасен пурнӑҫне лайӑхлатас, вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе Раҫҫейре тӗллевлӗ ӗҫ-пуҫ нумай тӑваҫҫӗ. Сыватмӑша лекнӗ ачасене вара эмелпе пӗрлех чун сиплевӗ те кирлӗ. Ҫавна шута илсе Чӑваш Енре «Палатри театр» проект пуҫарнӑ. Фиксиксем, Котофей кушак тата Бамблби трансформер. Ҫак юмахри сӑнарсем ача-пӑча сыватмӑшӗнче час-часах пулаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа больницӑн кашни уйрӑмнех ҫитсе килнӗ вӗсем. Ырӑ кӑмӑллӑ та хаваслӑ ҫынсене ачасем яланах хапӑл. Хальхинче те вӗсене хаваспа, тулли кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Артистсем темӗнле вӑйӑ та шухӑшласа кӑларма маҫтӑр. Тунсӑха сирес тесе тӗрлӗ конкурс йӗркелесе хавхалантарчӗҫ. Бамблби, и прибыл я к вам с планеты Кибертрон! Ура! Привет, привет, ребята! Бамблби! Юратнӑ ӗҫ, туслӑ ҫемье, кирек епле лару-тӑрура та пулӑшма пултаракан мӑшӑр, сывӑ ачасем. Кун пирки кашниех ӗмӗтленет. Анчах хӑш-пӗр чухне пепкесем тӗрлӗ сӑлтава пула чирлеҫҫӗ те. Ачасен кӑмӑлне вӑхӑтлӑха та пулин ҫӗклес тесе Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче вӗренекен Юлия Касаева «Палатӑри театр» проект хатӗрленӗ. Спектакльсен тата уявсен режиссерӗ специальноҫне алла илме тӗллев лартнӑ хӗр Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен пултарулӑх пуҫарӑвӗсем ятпа иртекен проектсен конкурсне хутшӑннӑ. Ӑна пурнӑҫа кӗртес тесе спектакльсен тата уявсен режиссерӗ специальноҫне алла илме тӗллев лартнӑ хӗр Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен пултарулӑх пуҫарӑвӗсем ятпа иртекен проектсен конкурсне хутшӑннӑ. Тӑрӑшсан ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗретех. Пултаруллӑ пике пӗрремӗш вырӑна тухса 500 000 тенкӗ гранта тивӗҫнӗ. Проекта йӗркелекенсен тӗллевӗсем пысӑк. Раштав уйӑхӗччен вӗсем алӑ спектакль лартасшӑн. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев. Чӑваш Енри ҫамрӑк спортсменсем ҫак кунсенче Крым ҫурутравне ҫул тытрӗҫ. Унта вӗсем ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен Раҫҫейри фестивальне хутшӑнаҫҫӗ. «Артек» ача-пӑча центрӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи шкул ачисене яланах хапӑлласа йышӑнать. Виҫ эрнере ҫамрӑксем ӗҫпе хӳтӗлеве мӗнле шайра хатӗррине кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен чысне унта 11-15 ҫулхи сакӑр ача хӳтӗлет. Пӗрлештернӗ ушкӑна кам лекессине ҫӗртме уйӑхӗнчех палӑртнӑ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче ирттернӗ республика ӑмӑртӑвӗнче чи маттуррисене суйласа илнӗ. Вӗсен йышӗнче хӑвӑрт чупакансем те, кӗлеткене алӑ вӑйӗпе ҫӗклекенсем те, ытти енӗпе палӑрнисем те. Крыма тухса кайнӑ ушкӑнра Шупашкарпа Улатӑр тата Канаш хулисенчи, Патӑрьелпе Хӗрлӗ Чутай тата Йӗпреҫпе Шупашкар районӗсенчи вӗренекенсем. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплексӑн ылтӑн паллине илнисем Раҫҫей шайӗнче еплерех ӑмӑртнипе эпир хамӑр кӑларӑмсенче паллаштарсах тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.